Oíche Shamhna. Oíche Shamhna a bhí ann. Bhí an té thart agus bhí anspórt ag na páistí sa bhaile. Tar éis tamil, d'iarr Tomás cad dul amach ag cruinniú airgid. Tá cad a gcuibh cainte ar sa mamaí, ach caithfidh sibh sean éadaí a chur orthu féin ar dtús. Cuireadh mise rud éigin orthu freisin ar sa daddy. Ní bheidh is ag éon duine ansin cé sibh féin. Dul a bheidh na páistí iad féin don spórt. Chuir Tomás cóta mór air agus sean bhríste lena athair. Chuir ána gúna fada a máthair i rith. Chuir sí hata ard a raibh cleite ann a nuas ar a ceann. Tá sibh róchosúil le féin fós ar sa daddy. Ní dhéanamh sé sin an gnó agus sibh ag dul thart ó gcoras go doras. Ansin fuair daddy bosca do hana, scóibín agus copán uisce. Chuir sé do hana geala thart ar a méal, ar a sróin agus oscionn na súl. Nuair a bhí sé sin déanta roinnt na páistí go dtí an scáthán. Féach an bheirt gan inis ar sa Tomás. Tá tusa cosúil le banshí a áine. Agus tá tusa cosúil le leprechaun ar sa áine. Tá súil agam go mbeidh puta óir agam ag teacht do bhaile dom ar sa Tomás agus é ag ára. Leis sin rith pingan isteach. Thosaigh sé ag tafan nuair a chonaigh sé an bheirt fáiste. Ach nuair a chonaigh sé cé a bhí ann, léamh sé suas ar Tomás agus thosaigh sé ag tarraingt a chóta. Bhí an-áthas ar an mbeartacha a bheith amu an iarr sin. Chuaigh siad thart ó theach go teach agus ní raibh is ag éon duine céard a bhíad féin. Fuair siad do lán airgid, millseán, limonáide agus bríoscaí. Ach nuair a tháinig siad go teach Léamh, cé a doscan an doras ach Léamh féin. Ní raibh is aige ar dtús gur a bhíad a chairde féin a bhí ann. Tar éis tamil, tharraing sé an cleite amach as hata áine agus thosaigh an trúracha ag ára. Tá is agam inis cé hiad an bheirt chostaméir atá anseo agam ar sa Léamh. Chuireadh mé sean éadaí orm féin agus raching mé thart in éanacht libh. Agus bí cainte go gcuireann tú do hana ar daig freisin ar sa Tomás leis. Ní lean bhos go díobh sin agamsa ar sa Léamh, ach déanamh píos a ggóil an gnó go bhreá. Chuaigh Léamh lán sin nuair a bhí sé réig agus bhí an-oíche ar fad ag an trúracha. Ní raibh éon futa óir ag an leprechaun ag dul a bhaile dó, ach bhí siad go léir sásta mar sin féin mar bhí punt an duineacha. Bí ag Léamh. Oíche Shamhna. Oíche Shamhna bhí ann, bhí an té thart agus bhí an spórt ag na páistí sa bhaile. Tar éis tamil, d'iarr Tomás cad dul amach ag cruinniú airgid. Tá cad a gcuibh cainte ar sa mamaí, ach caithfidh sibh sean éadaí a chur orthu féin ar dtús. Cuireadh mise rud éigin orthu freisin ar sa daddy, ní bheidh is ag éon duine sin cé sibh féin. Dul a bhí na páistí iad féin don spórt, chuir Tomás cóta mór air agus sean bhríste lena athair, chuir ána gúna fada a máthair i rith, chuir sí hata ard a raibh cleite ann a nuas ar a ceann. Tá sibh róchosúil le féin fós ar sa daddy, ní dhéanamh sé sin an gnó agus sibh ag dul thart ó gcoras go doras. Ansin fuair daddy bosca do hana, scóibín agus copán uisce. Chuir sé do hana geala thart ar a méal, ar a sróin agus oscionn na súl. Nuair a bhí sé sin déanta roinnt na páistí go dtí an scáthán.
Féachan bhirrtagan inis ar sa Tomás, tá tusa cosúil le banshí áine, agus tá tusa cosúil le leprechaun ar sa áine. Tá sula gom go mbeidh potóra go mbeidh teacht do bhaile dom ar sa Tomás agus é ag gáire. Leis sin ripingan isteach, thosaigh sé ag tafan nuair a chunig sé an bheirt fáiste, ach nuair a chunig sé céimhí ann, léamh sé suas ar Tomás agus thosaigh sé ag tarraingt a chóta. Bhí an ás ar an murtacá bheith mo an ihe sin. Chuig siad thart ó thach go teach agus ní raibh is ag éon duine ceir a bhí féin. Fuair siad alán airgid mitéán limonáide agus bréascaí. Ach nuair a tháinig siad go dtí teach Léamh, cé oscail an doras ach Léamh féin. Ní raibh is aige ar dús go raibh iad a cháirde féin a bhí ann. Tar éis tamil thairng sé an cleise amach as hata aine agus thosaigh an trúracha ag gáire. Tá is go muis cé hiad an bheirt costiméir atá an seo agam ar sa Léamh, chuirigh mé seanadaí orm féin agus thraicigh mé thart in éanaach libh. Agus bí cinnte go gcuireann tú dathana ar daig freisin ar sa Tomás leis. Ní léana fós go dtíobh sin agamsa ar sa Léamh, ach déananig píos a gúil an gná go bra. Chuig Léamh leáin sin in uair a bhí sé ó réig agus bhí anaithe ar fad ag an trúracha. Ní raibh aon fota óir ag an leprechaun ag dul bháile dó, ach bhí siad go léir sásta mar sin féin, mar bhí punt an duine acu.